Usibye ko umengo batabishizeko cyane, wasinye contrat nabo kugira ushobore gukora, sibyo? Ego. Mugabo ujya umumenyesha makuru cyangwa umu youtubeur arasinya contrat ku ntuze ya runaka ingana uko, urumva, ku buryo umuntu avuga ati: "Jewe nsinyiye kuzokora icyo akazi kansabye." Sinzi ko ariko bimeze, ariko biravana. Eske na Mama Gi cyangwa se Shasha OG yasinyiye buri kimwe cyose ku cyo akazi kamusabye cyane? Ah, Silva, bon, kubera ko ugomba kumenya ibyo nasinyiye cyane. Twende. Bon, je nka Shasha nasinye. None wewe kwanza ibyo wasinyiye ntubizi? Erega ama contrat Oya, yo je muri nasinyiye industry namwe. Contrat yiwanje, iwawe No, nanje niyo. Kenshi ama contrat yo mu biri bya YouTube kenshi aba ari amwe vrai. Ego. Nawe ko ushobora gusinya uvuga ati: "Je nzokora gatatu mu ndwi." Tarisisi Hope Ministry TV ni umuryango washinzwe ugamije gufasha abakene, imfubyi n'abapfakazi batagira kirengera, abana baba mu ibarabara, abasangwabutaka, abarwariye mu bitaro ndetse n'imfungwa. Nawe nimba hari umusanzu wifuza gutanga, duhamagare cyangwa utwandikire kuri izo nimero ziri kuri screen. Ah, yes, one two one two one two. Bakunzi ba Tarasisi Hope Minister, nibaze ko mumeze neza ku majwi n'amashusho. Muri kumwe na Silva Mwitingwanyi, umwitwe uwagwaniye byinshi, na cyane cyane no muri kano kakino ka 257. Uno munsi turi kumwe na Mama Gi, Mama Chawa, mwite byinshi, na cyane cyane nawe nyene yiyise amazina menshi abifashijwemo ndetse n'umufasha wiwe, na cyane cyane bazi ku izina Koresha Umwanya. Mama Gi, ni yaje. Safi. Hama kugumiza ko Mama Gi kandi twarihinduye. Uya, banza utekane. None ko ushaka kunkwakwanya? Eh. Ushaka Twarihinduye. None banza urindire. Okay, meze fresh. Amakuru y'imisi? Ni meza. Mbe Koresha Umwanya Media igeze? Koresha Umwanya Media igeze Eh. ntayo mubona? Ntubona ibikorwa byawe? Nta kameramani wa Koresha Umwanya Media yaje? Oya, ikibazo si uko yaje, ahubwo ikibazo ni uko mumaze igihe adakora. Nawe nkawe wenyine urumva nka mama w'urugo, peut-être mubizi Umva kubira. ndakubwire, ico kibazo reka tucihoze. We mbaza ku bijanye na Raji Media kuko nibyo byadukoranije. None ngaha, sawa? ikibazo si Mbaza erega ibijanye n'akazi ngiye gukora. Urubanza Mbaze ibijanye n'akazi urubanza rumwe k'umugabo rumara wanje. zibiri. No. Sivyo? Icyo Mani, nogusaba, wanzu. mbaza ibijanye n'akazi kiwanje. Ego. Koresha Umwanya nawe uzomubaza ku by'akazi kiwe kandi Neza urakoze cyane. gutahura. Neza cyane. Inyuma yaho urumva nawe uricaye mu rugo, uriyumviriye ati: "Nanjye nokora iki kugira mfashe umufasha wanje, nanjye nshobore gukora akazi nk'akakora?" Wayi gukora akazi nk'akakora, mwese mugakora akazi kamwe? Oya, ntidukora akazi kamwe. Neza cyane. Urazi igituma muvuze muti mukora akazi kamwe? Urazi igituma? Twese, je nkorera YouTube, sibyo? Ariko nkaba iyo YouTube nayihawe n'umuntu. Koresha Umwanya akorera YouTube, umufasha wiwe nawe nyene nanje ati: "Nanje ngire nkorere YouTube." Wayi kubera iki mwese mukorera YouTube basi vyibura? Bon, niko kazi kabonetse, kandi mu gihe tugezemwo kirazira kugaya akazi. Akazi ronse niko ukora, kandi mu bintu byose iri focus ya je sindi umu expert muri ibyo, ariko namba arico gikorwa mara notangura kugeragerezako, nabonye arico nogerageza, sawa. Wabonye ari ese uje mu kazi kugerageza cyangwa uje gukora? Bon, nje gukora. Mais urabizi yuko erega umuntu ikintu cyose ni ukugerageza, kubera ko je ico kintu ntabwo ari je naremye ibikorwa. Nawe uragerageza, n'abandi bose baragerageza. Gusa rero tugerageza ugutandukanya bivanye n'igihe tubimazemwo uburambe. Reka rero nanje wewe uhava ubitahura utari ko mvuze kuzogera nje gukora. Ah, okay, uje gukora na Nariko cyane ndakubwira cyane. akazi yuko akazi kose ubonye ukagerageza kugira ngo bigende neza. Na cyane cyane mwakoranyije abanditsi n'abamenyeshamakuru kugira bamenye yuko ugiye gukorera kuri Raji Iraji Media TV, na cyane cyane yuko iyo Raji Media TV yahora ikora amakomedi, ariko uno munsi mukaba muvuga ati: "Twe tugiye muri TV online." Eske Mama Gi azokora ibiganiro bimeze gute? Azisanisha n'ibiganiro vyakoresha Umwanya, canke se azoba ari anda y'ibiganiro vyakoresha Umwanya, ndetse n'ivyiwiwe nyine azobakora? No, icambere iyo Raji Media TV ntiyahora ikora amakomedi gusa, kuko ntabwo ari TV gisata ca komedi. Iraca ko ibintu byinshi, ama game challenge, ibiganiro by'abasitare, n'ayo makomedi sometime agacamwo. Ntabwo domaine yayo yari ya comédie. Neza Hama icyo cyane. ngiye gukora, bon, je singiye kuzana akazi gashasha karenza ko musanzwe mukora vraiment, kuko nko kurya abadandaji mu isoko kenshi usanga badandaza ibintu bimwe. None hari umuntu urabona mu isoko mu Kinama adandaza imodoka? Urumva wuzanye ivy'iwawe bishasha. Bon, nje gukora nk'uko namwe mukora. Niko ndaguha akarorero yuko ntazanye. Voilà, uje aha, urazi nyene ukiri ngaho, uje gukora nk'uko natwe dukora, bisigura yuko muri noze ya conférence de presse watubwiye ati Ndira ndakubwira, jewe nta sindaheza reka muvumburo kunshira mu ntaki ijambo. None wumva Sindaheza reka kunshira mu ijambo. Ntacyo uvuga. Bon, cyane cyane nje kwibaza ku bintu byo kurondera ubufasha n'ayo ma game challenge n'ibindi biganiro byinshi, ariko jewe ibintu byo kuvumbura nta mwanya nzobiha cyane, kubera ko je sinokurira ku nzu ngo ndakuvumbure we Silver uri mu ki n'ibiki n'ibiki n'ibiki. Kandi Silver ye kumbaza ibibazo byinshi cyane, ndarushye. Ibibazo bimeze gute? None wowe ntuzoza umunsi umwe ukabimbaza? Nakwishyura ko. None jewe, oya, none jewe ntihazongera umunsi uze kubimbaza ivyo biganiro? Eh? Nakwishyuye rero. Nanje shaka nzoce mvuga ati urazi mbe ni shasha bakwise shasha. Siko banyise, nije nagize niryo ngiye Shasha gukoresha. OG. Urumva mu magi ryahavuye, Mr Chawa ryahavuye. Oya, ibyo ni bya famille. Ngiye gukora ngiye kwitwa izina ry'iwanje rijanye Neza n'akazi. cane, na cane cane yuko mu rugo wari usanzwe uri mama w'abana. Ese uno munsi ho abana bizogenda gute, nko mu gihe ushobora kuvuga ati je nduze ruguru mu mpande z'akazi? Umviriza, ivyo Ndarayo. by'abana reka tuvyihoze, kuko ivyo by'abana ntibijanye n'akazi kiwanje. Wewe Ya, none raba ivyo birajanye nkora n'akazi. gusa. Ntumbaze ngo ivy'abana ngo canke ngo ivy'umugabo, no. Wewe mbaza ibijanye na Raji Media Oya, TV, none z'akazi Raji kanje. Media TV, None urazi ivyo igituma bavuga ko ivya Raji No Media ya TV umviriza. ntanuze cane. None Silva, none ivyo by'abana n'ubundi ndabikubwira, wowe uzoza kubamfasha. Oya, Ubu nzoza uno munsi none kubafata. nabazanye None utambajije abana barihe? Oya, urazi igituma novuga ati abana uyu mwanya sishobora kuvuga ngo abana barihe? No. Kubera ko nzi yuko ata mwanya munini ushobora kuba uri ngaha. Muga nakubwiye ati mu gihe uzoba ufise gahunda y'akazi muri Oya, ivyo naco Raji Media TV, bitwaye ivyo ivyo jewe akazi nagatoye nzi yuko nzogashobora. Ivyo naco bitwaye, ivy'abana nta kibazo kirimo kandi urakoze kubitahura. None impaka ndabitahure ku ngufu? Oya. Ugomba kubitahura, none ubikoreye iki? Reka si impaka ndabitahure ku ngufu, mamagi shasha. Bizobagora kurifata kuko mwamenyereye kuvuga amagi, nta kundi nzoza ndagita yose n'ayanje. Icyiza nuko atawihakana uwiwe. Oya. Ah, Ndi fière yabyo vraiment. Yes, bakunzi ba Tracy Soap Minister, ndabona yuko mwari kumwe na Mamagi, ni umwigeme ndetse se ni umumama waranashaka yitahuye. We wavuga ati eske Mamagi, akabazo kanje, mu gihe koresha umwanya nk'akazi byo kagusaba, bizoshika ugashobora kuvuga ati ngiye kuvumbura koresha umwanya, eske uzobikora? Ivyo nzobimenya ndahashitse. Uwo Uzobimenya. mwanya uhashitse niho nzomenya ico mfata. Oya, urumva hariyo akantu umenga uriko urahishira. Erega wewe simpaka nishura ivyo ushaka, jewe nishura ku kibazo wambajije. Oya, nanje nakubwiye ati We ivyo ushaka ko nishura ndavyumva. Rero ico kibazo mbajije nzobimenya uwo mwanya ushitse, nije nzomenya ico gufata. Ejo bundi rero tuzoza twumva ngo mama Gi canke se Shasha yavumbuye ikoresha umwanya, sinzi mw'ihoteli, urumva ko ari ibintu bigoye, canke se yamuvumbuye mu bunure. Nzomenya nimba nzomuvumbura canke ntazomuvumbura. Kandi n'ubu urakoze kubitahura kuko Oye, ikibazo none cawe. erega wewe ikibazo cawe nkuko ubimbariye ati nshaka ntahure wewe ivyo untahuje, nawe ushaka ntahure ivyo wewe untahuje. Numa ariko nacishuye ico kibazo. Oya. Yego, nakwishuye. Wowe nimba umbariye ngo nihagera, urumva hatageze na None kubera kuri kumbaza ibibazo byo muri koresha umwanya media, rega ntitwaje gupromotinga koresha umwanya media. Wewe Ahubwo ndiko ndakubaza ivyakoresha umwanya, siniko No, nkubaza reka ivyakoresha rero umwanya kumbaza media. ibyakoresha umwanya, mbaza ibya Raji Media, kuko nibyo twese byadukoranije ngaha, siko? Okay, neza cyane. Nimba rero ukoresha umwanya SK nako Raji Media TV, nka wowe nimba uje kuyikoreramo, sibyo? Wavuze yuko twabibonye, usibye ko umengo batabishizeko cyane, wasinye contrat nabo kugira ushobore gukora, sibyo? Ego. Mugabo ujya umumenyesha makuru usanyitse umuyutubeze arasinya contrat. Ku ntuze ya runaka ingana uko, urumva, ku buryo umuntu avuga ati: "Jewe nsinyiye kuzokora icyo akazi kansabye." Sinzi ko ariko bimeze, ariko biravana. Eske na Mama Gi canke se Shasha OG yasinyiye buri kimwe cyose ku cyo akazi kamusabye cyane? Ah, Silva, bon, kubera ko ugomba kumenya ibyo nasinyiye cyane. Twende. Bon, je nka Shasha nasinye. None wewe kwanza ibyo wasinyiye ntubizi? Erega amakontra Oya, yo je muri nasinyiye industry namwe. Contrat yiwanje, iwawe nanje No, kenshi amakontra yo mu biri bya YouTube kenshi aba ari amwe vrai. Ego. Nawe ko ushobora gusinya uvuga ati: "Je nzokora gatatu mu ndwi," undi ati: "Nzokora minsi yose," umva arico kimwe none? Oya, rero je ibyo nasinyiye turoroherezanya, ndaborohereza nabo bakanyorohereza. Sawa. Ni ukuvuga wiyumva neza uzokora, umwana agwaye uzotwara umwana. Umengo uriko uragomba kunta mu gatego, Silva. Gute? Nakubwiye yuko nasinyiye ibintu tuzoroherezanya twese, ntawe uzoryarya uwundi entre jewe n'abakoresha biwanje. Neza Kandi cane. urakoze. Ego, kandi Imana oh, ico rero nico mvuga ati basi nagitahuye uje kutakinyemeje. Yes, bakunzi ba Urakoze Tracis Hope kumutahura. Minister, nibaze neza yuko twari kumwe na Shasha OG agiye gukorera ikinyamakuru Raj Raj Media Media TV, TV. akaba azoba akora buri kimwe, na cane cane muzomubona avumbura Kandi wa ndabasaba mugabo wiwe. baze baranshigikira kubera ata mwebwe nta jewe, muze muraza kunshigikira. Neza Murakoze. cyane. Nibaze ko umeze neza. Ku majwi n'amashusho yari kumwe na Silva, mwitwe byinshi, yakoze byinshi, yagwanye byinshi. Ciao ciao. Tarisisi Hope Ministry TV ni umuryango washinzwe ugamije gufasha abakene, imfubyi n'abapfakazi batagira kirengera, abana baba mu ibarabara, abasangwabutaka, abarwariye mu bitaro ndetse n'imfungwa. Nawe nimba hari umusanzu wifuza gutanga, duhamagare cyangwa utwandikire kuri izo nimero ziri kuri screen.